Hola amigos, sean todos bienvenidos a este nuevo episodio donde les mostraremos un artículo científico que se presentó en el 14º Congreso Peruano de Ornitología que se realizó del 2 al 6 de junio en la ciudad de Selendín, Perú. El nombre del artículo presentado lleva por título Nuevos registros y conservación del colibrí de Alicia, Aglactis alicae, en bosques andinos de la región La Libertad. Este artículo fue realizado entre Asociación Patás y la Universidad Nacional de Trujillo. Disfrutemos juntos de esta ponencia donde mostramos todos los pormenores de este trabajo de investigación. Sobre los nuevos registros y conservación del colibrí de Alicia, Aglactis alicae, en bosques andinos de la Libertad, por el Dr. Luis Poller. Buenas tardes, para agradecer nuevamente la oportunidad que nos brinda de presentar este trabajo. Cuando se intentó elegir el título, se refiere a obtener nuevos registros con relación al colibrí de Alicia. ¿Por qué razón? Porque existen ya registros en la provincia de Sánchez Carrión, específicamente en el Molino y Cochor. También existe un registro en Siguas, pero igual es el único registro, no hay otro registro en la zona. Y lo particular también es que se encuentra en el Valle del Marañón. Entonces la particularidad que encontrábamos es que el tipo de vegetación era muy similar. Entonces, ¿por qué razón es que se plantea en bosques andinos? Porque el colibrí, como ya les mencioné, está en la cuenca del Marañón. Habita principalmente los bosques de aliso, que están en estas dos zonas que ya les había mencionado. Sin embargo, existe la posibilidad de que pueda estar presente en espacios donde no necesariamente predomina el aliso. Ahora, el colibrí tiene la particularidad de ser una especie endémica de rango restringido, está en una condición vulnerable, o sea que tiene un alto riesgo de extinción, y la principal amenaza es la destrucción de su hábitat y el cambio de uso. ¿Por qué razón? Porque prácticamente en el Molino los bosques de aliso están siendo talados y están siendo sembrados, o hay plantaciones de eucalipto. Entonces, esa es una amenaza muy importante. Además, el colibrí se encuentra en el apéndice 2 y esto indica que para el caso de la región La Libertad, pese a que contamos que con esta especie es única, sin embargo, existe lo que voy a decir, ¿no? O sea, poco interés, porque desde el momento, desde el tiempo ya se ha sido detectado, determinado y se ha sido expuesta, ¿no? Se ha dado a conocer. Sin embargo, existen pocas actividades orientadas a la conservación. El objetivo es conocer la ampliación del rango altitudinal. Inicialmente habíamos puesto el rango de distribución, sin embargo, como se había mencionado al momento de que nos evaluaron el trabajo, se menciona que ya ha habido un registro en Patás, pero tampoco, solo un único registro, y no había otro registro ni con otras características específicas. Entonces, era necesario
no solamente decir la ampliación, sino la parte altitudinal. ¿Por qué? Porque en esta zona está mucho más alto que específicamente en el Molino. Y lo otro, bueno, lógicamente, desarrollar investigaciones sobre su ecología, uso del recurso y periodo de reproducción. Analizando las referencias bibliográficas, hay poca información respecto a la fuente de alimento. No existe, bueno, creo que hay una sola publicación que hace referencia a la anidación y al número de huevos que pone. Tampoco hay, bueno, con respecto a su ecología, no existen mayores estudios. Entonces, esa era la gran preocupación, ¿no? O sea, si estamos frente a una especie que es endémica y que es única en el mundo, son pocas las investigaciones que se han realizado. Entonces la pregunta es, ¿por qué? ¿No? Lógicamente, una de las razones probablemente tendría que ver con la accesibilidad, ¿no? Y otro, bueno, quizás el interés, pero de las instituciones que más han investigado es Corvidi. O sea, Corvidi ha desarrollado una labor de investigación muy importante en Sánchez Carrión, incluso asociado con Ecoban, que tienen un vivero en donde están desarrollando el cultivo promueven la siembra de aliso. Entonces, esas actividades sí están desarrollando de manera exitosa. Pero junto a ello, debo mencionar que al momento que se hizo una presentación conjuntamente con CERFOR en Sánchez Carrión, estuvo presente en esa reunión un representante de la Asociación PATAS. La Asociación PATAS es una institución que realiza labor social en las comunidades en diferentes ámbitos, ¿no? Principalmente en la agricultura. Entonces, ellos al escuchar esta ponencia mencionaron que PATAS tenía características muy similares a las que nosotros encontrábamos en el Molino y en Cocholo. Entonces, como consecuencia de esa alianza que se realizó en ese momento, se planteó la necesidad de realizar una visita a PATAS. Tan es así que lo hicimos en el 2023 y el 2024, y se realizó el registro la visita en dos anexos, ¿no? El anexo Vista Florida de la comunidad campesina de Oncio Prado a una altitud de 1858, y el anexo Los Alisos de la comunidad campesina de los Andes a 3.633 metros sobre el nivel del mar. Entonces, ambas están en PATAS. Y cuando hicimos la visita, pues, lógicamente tuvimos una metodología para hacer el seguimiento. Realizamos dos transectos de 50 por 100 metros y con un diámetro y puntos, ¿no? 5 puntos de punteo con un diámetro de 25 metros. Se utilizó los binoculares en el óptico de 10x42 y una cámara Nikon Colt 1000. En esos dos lugares se realizó el avistamiento, pero ¿cuál es la particularidad aquí? Que en esas dos localidades ya no predominaba el aliso. La especie que predominaba es lo que los pobladores lo conocen con el nombre de cucharilla, ¿no? Oleocalia grandiflora. Ese arbusto es el que predomina en esa zona, y el colibrí está muy activo en esta planta, tan es así que se posa, y también lógicamente se alimenta del néctar. Esta, digamos, como predominante en PATAS. Sin embargo, podemos decir que en el caso de
en el Molino y en Sánchez Carrión utiliza otros recursos que son principalmente para su alimentación. Tanto en Cochorco como en Los Alisos, en Cochorco como en el Molino, ¿cuál es la diferencia? Que allí predomina el aliso, y junto al aliso, esta planta que le llaman pupa pupa en la zona es Tristeris longibracteatus. O sea, el aliso es el soporte, digamos así, donde se encuentra la pupa pupa, y el colibrí se alimenta del néctar de pupa pupa. Entonces, esa particularidad que la encontramos tanto en el Molino como en Cochorco, no la encontramos en Patás, en Isla Florida y en Los Alisos. Como repito, lo encontramos principalmente en Cucharilla. Entonces, la particularidad estaría en estos dos puntos, ¿no? Uno, su rango de distribución altitudinal. En Cochorco y en el Molino es más o menos 2.500 a 2.600. Sin embargo, aquí en Los Alisos estamos hablando de 3.600. Entonces, quiere decir que ha habido podríamos decir, un incremento en su nivel de desplazamiento altitudinal. Ahora, es necesario que se continúe con la investigación. ¿Por qué razón? Porque en las comunidades, y aquí cabe destacar el trabajo que tenemos que hacer conjunto con la Asociación Patás, porque es necesario trabajar con la comunidad. Para poder ingresar a través de la Asociación Patás, se pidió permiso a las comunidades. O sea, a las comunidades, una vez que se le explicó cuál era el objetivo de la visita, entonces ellos han entendido y lógicamente permitieron el acceso. Entonces, por lo menos ya hay un primer avance ahí, que la comunidad está dispuesta a trabajar por la conservación del bosque, y por lo menos también hay un compromiso de no cambio de uso de los bosques que ellos tienen. Entonces, y lo otro, la recomendación que tendríamos que hacer, bueno, a las entidades académicas y científicas para que le presten mayor atención a los estudios que faltan con relación a ecología de reproducción y alimentación del colibrí, y también al gobierno regional. También existe una alianza, CERFOR visitó la zona y ahora ya lo ha incluido, ¿no?, como una especie de interés. Y lo que llama la atención que justamente el centro poblado Los Alisos está o corresponde a la zona de amortiguamiento del Parque Nacional Río Liceo. Y cuando nosotros hemos ido a los representantes del Río Liceo, ellos no lo tenían en su registro. Entonces, era sorprendente, ¿no?, porque teniendo un área natural protegida y estando en su zona de amortiguamiento, no lo tenían registrado. Entonces, ahora, la razón probablemente no llegaron hasta el lugar o no hicieron una búsqueda intensiva que les habría permitido considerarlo entre sus especies como objeto de conservación. Entonces, este reporte ha sido dado a conocer a la reserva, y en estos momentos ellos ya lo están incorporando entre sus especies objeto de conservación. Entonces, eso ya para ellos también le va a considerar un cambio. ¿Por qué? Porque tienen que incluirlo como en su objeto de conservación al colibrí, justamente porque es una especie endémica y que está en estado vulnerable. Entonces, justificaría para ellos ya incluirlo en su plan maestro
y probablemente eso lo hagan hacia el próximo año, ¿no? Porque también están interesados en hacer las visitas respectivas para incluir al colibrí dentro de sus objetos de conservación. Y nuevamente reiterar ahora sí el agradecimiento, bueno, a la Oficina de Investigación de la Universidad Nacional de Trujillo y la Asociación PACAS, que es una iniciativa que desarrolla actividad social en las comunidades, ¿no? Y justamente gracias a ellos es que se pudo ingresar a esas dos comunidades, ¿no? Es cierto, todos los problemas sociales que en estos momentos hay en PACAS, sin embargo, o sea, existe esa posibilidad de realizar ese trabajo de investigación. Ya hay el compromiso, está un convenio entre la universidad y Asociación PACAS para continuar con los estudios que hemos iniciado en esta oportunidad. Muchas gracias. Una pregunta que le quieran hacer al doctor. Felicitaciones por su exposición. Mi duda es si hay una superposición de nichos con respecto a otros colibríes del género Alearchis, porque tengo conocimiento que más o menos en la zona centro, donde también estudié con los colibríes, el Alearchis o Tripenis tiene más relevancia. En la zona sur, desde Apurímac, también está Alearchis castellaudi. ¿Puede haber algo que nos pueda contar acerca de eso? Bien. En la zona, muchas gracias por la pregunta.